Hai teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel yang sama, Aska Sofa. Woi, malamnya cerah sekali loh teman-teman. Tuh lihat bulannya. Woi, itu cerahnya sih. Ini di Malaysia udah mau jam 11 ya, 11 malam ya. Tuh di sana ada pesawat. Nah, tuh langitnya cerah sekali. Tuh di langit banyak pesawat hilir mudik ya. Tuh ya, tuh tadi saya hitung itu pesawatnya ada kurang lebih 5-6 pesawat ya yang yang di atas. Sebab langitnya cerah sekali. Oh, cantik tuh. Cantik ya Allah, ciptaan Allah. Tuh cantik ya teman-teman. Saya suka memvideo ini loh kalau malam. Tuh cantik sekali bulannya. Kelihatan tuh. Cantik ya. Tapi di sana gelap. Tuh. Tuh ada kilat. Kayaknya mau hujan lagi. Tadi satu hari hujannya 3 kali loh teman-teman. Pagi, siang, dan sore. Okay, see you. Bye bye all my friends. See you in the next video. Bye bye.